Могойтын аймаг муниципальна аймагай толгойлогшын уялга дүүргэгшэ Болот Дугарцыренович Намжилов. Одо дасхан, хотын тойрогой толгойлогшо Будда Балданжапович Бадамункуев. Мүрысөөнэй ахалан шүүгшэ Баатар Дабаевич Жапов. «Бүгэдэ буряадай толон» һониной ахалан редактор Тумурова Сэсэг Тумуровна. Энэ жэлэй мүрысөөндэмнай ямар нютагуудһаа тамиршад сугларба гээшэб гэжэ тодорхойлбол, Агын, Дулдаргын, Могойтын, Ононой аймагуудай болон Ага тосхоной һээршэд хабаадаха юм. Мүнөө бидэ энэ тайзан дээрэ тамиршадые уринабди. Нёдондо, 2018 ондо нэгэдэхи һуури эзэлһэн Ага-Хангилай хоёрдохи можо тайзан дээрэ урижа байнабди. Хоёрдохи һуурида гараһан Могойтын гурбадахи можо. Гурбадахи һуурида, гурбадахи болон Догойн хоёрдохи можо. 2018 оной абарга һээршэн Үсөөн нютагай, 2004 оной хүбүүн Хальмаг омогой Александр Дашинимаев. Агын аймагые уринабди. Амитхаша, Аргали, Будалан, Гүнэй, Орловск, Сахюурта, Согто-Хангил, Урда-Ага, Хүнхэр, Хойто-Ага, Һүдэнтэ, Шулуутай, Шэнэ Орловск. Агын аймагай нютагуудта халуунаар альгаа ташая. Мүнөө Дулдаргын аймагай Алхана, Дулдарга, Зүдхэли, Табтаанай, Тугшан, Үсөөн, Шандалиин можонор тайзан дээрэ гаража байна. Могойтын аймаг, Ага-Хангил, Догой, Зугаагай, Могойто, Сагаан-Уула, Сагаан Шулуутай, Урта, Ушарбай, Хара-Шэбэр, Хүһөөшэ гэһэн можонууд тайзан дээрэ гараад байна. Ононой аймаг, Новая Заря. Ага тосхомнай баһал хабаадажа байна. Халуунаар альгаа ташая даа. Мүнөө бидэ Үбэр Байгалай хизаарай засаг газарай түрүүлэгшын орлогшо, Агын Буряадай тойрогой захиргаанай түлөөлэгшэ Бата Сайнсаевич Доржиевые уринабди. Мүн баһа «Бүгэдэ буряадай толон» һониной ахамад редактор Сэсэг Тумуровна Тумуровае болон мүрысөөнэй ахамад шүүгшэ Баатар Дабаевич Жаповые тайзан дээрэ баһал уринабди. Нэн түрүүн Бата Сайнсаевич Доржиевта үгэ үгтэнэ. Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ манай элшэд, хүндэтэ тамиршад. Бултыетнай Сагаан һара Сагаалганаар мүнөөдэр амаршалаад, бэетэйнь хэлүүр, сагаан сэдьхэлтэй, сагаан харгытай, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой гэжэ бултандаа юрөөхэ байнаб. Хоёрдохи, үсэгэлдэр мартын 1-дэ манай Забайкалиин хизаарай байгаа, тэрээгээрээ хадаа таанадые бултыетнай баһа амаршалха байнаб. Тиигээд мүнөөдэр хадаа манай энэ тайзан дээрэ 44 можо гэнэбди, суглараад байна. 220 тамиршад ерээд байна. Тиигээд хадаа би энэ ахамад редактор «Толон» һониной Сэсэг Тумуровнада ехэ баяр хүргэхэ байнаб. 4 жэл, дүрбэдэхи жэлээ энэ манай буряадай угсаатанай үндэһэн, энэ манай тамирые дээшэнь бодхоожо, энэхэн һээр шаалгые ябая гэжэ энэ манай тойрогой ехэ наадан болгожо байхадань ехэ баяртай байнабди. Саашанхи хэлэхэ болоо хадаа, 2002 ондо Алтаргана наадан, бүхы буряадай, дэлхэйн наадан. Энэ хилэ гаража, манай Агын тойрог ерэжэ, Баяр Баясхалановичай һайгаар улас хоорондын наадан болоһон юм даа. Тэрээндэ манай мүнөө хадаа һээр шаалган оронхой, тиигээд энээхэн һээр шаалганмнай бүхы Агын тойрогоор бэшэ ганса, бүхы Буряадаар, Бурятияар, Эрхүү можоор энээхэн һээр шаалган ехэ һайн ябажа байна гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тиигээд хадаа энэ һээр шаалганда олон зон хабаадана, олон зон ерэнэ. Энэмнай хадаа залуу хүн гү, али хүгшэн хүн гү гэжэ хэлэхэгүй, дуратай хүн гаража, энээхэн һээртэ наадаха аргатай байна. Тиигээд хадаа энэ манай Дүүрэн Буряадай урданай, манай тамир гэжэ би хэлэхэ байнаб таанадта, энээхэн сценэ дээрэ гараад байһан манай тамиршадта һайниие хүсөөд лэ, энээхэн мүнөөдэрэй энэ мүрысөөниие тон илажа гараха үүдээ һайшуул гараг лэ даа гэжэ бултандаа хэлэхэ байнаб. Тиигээд саашаа энээхэн һээр шаалганмнай ото Буряадай үндэһэн нютагта ото ябажа байг, энээнээ тогтоогүйгөөр лэ саашаа ябуулжа байг даа гэжэ бултандаа хэлэхэ байнаб. Баярлалаа. Үбэр Байгалай хизаарай Агын Буряадай тойрогой захиргаанай 3 һарын 1-нэй 51-дугаар захиралта Агын Буряадай тойрогто тамирай үндэһэтэнэй янзануудые хүгжөөлгэдэ өөрын ехэ хубита оруулһан Агын Буряадай тойрогой захиргаанай баярай бэшэгээр «Толоной газетын» шангай һээр шаалгаар мүрысөөнэй ахамад шүүгшэ Жапов Баатар Дабаевич шагнагдана. Баярые хүргэе. Агын Буряадай тойрогто тамирай үндэһэтэнэй янзануудые хүгжөөлгэдэ өөрын ехэ хубита оруулһан болон тамирай үндэр амжалтануудые туйлаһан Жаргалов Баяр Доржижапович шагнагдана. Баяр Жаргалов 2018 ондо тэгшэ һайн дүнгүүдые туйлаһанай түлөө «Абарга һээршэн 2018» нэрэ зэргэдэ хүртэбэ. Олон тоото мүрысөөнүүдтэ дээгүүр һуурилжа, Шэнэхээн нютагта хэды дахин шүүһэн, Алтан Ундрагта дүрбэдэхи һуурилһан 2018-най Алтаргана нааданай абарга Баяр Жаргалов. Николаевна Цыцыкович, Буряад Уласай Соёлой яаманай захиралтаар баярай бэшэгүүдые барихыень зүбшөөгыт. Буряад Улас дотор байһан арадуудай соёл, ёһо заншал хүгжөөлгэдэ өөрын түбитые оруулһан Чердонов Солбон Жаргалович шагнагдана. Буряад Уласай соёлой министр Саялма Баяртуевна Дагаева. Солбон Жаргалович. Буряад Уласай Соёлой яаманай баярай бэшэгээр Баатар Дабаевич Жапов шагнагдана. Буряад Улас дотор байһан арадуудай соёл, ёһо заншал хүгжөөлгэдэ өөрын түбитые оруулһан Буряад Уласай Соёлой яаманай баярай бэшэг Тумурова Сэсэг Тумуровнада баригдана. Солбон Жаргалович. Сэсэг Тумуровна Тумуровада үгэ үгтэнэ. Хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ жэл бүри уулзадаг хүбүүднай, бүгэдэндэ амгалан үдэрэй мэндэ, бүгэдэ буряадай толон һониной ажалтадай зүгһөө та олондо, хүндэтэ нютагаархиднай, Сагаан һарын мэндэ, бүгэдэ амар амгалан, али тэгшэ, гурбантай, гушантай, даагантай, далантай, хүдөө ажахыда эхитэй, эмхитэй, узууртай, үнгэтэй хори буряадууд, тэдэнэй дундаһаа Агын найман эсэгэ, Агын тойрог соо һууһан ажа зон, бүгэдэ ажаһуугшад, хүдөө нютагһаа эхитэйһэн тула мүнөөдэр бидэ үбгэ эсэгынгээ ёһо заншал саашань залуу үетэндөө мартуулангүй дамжуулха гэжэ, үндэр наһатай ахайнараа, абгайнараа хужарлуулха гэжэ, хүдөө нютагта ажаһуугаад, мал, табан хушуу малаа түхэжэ байһан хүбүүд басагадаа хүндэлжэ, Сагаан һара соо жэлдээ нэгэ дахин бүгэдэ буряадай толон һониной шанда хүртэхын тула булта сугларадагбди. Мүнөөдэр сугларһан һайхан энэ баярта үдэрөөрөө бүгэдыетнай амаршалжа, бүгэдэндэтнай ута наһа, удаан жаргал хүсэе даа. Тиигээд энэ нэмэжэ хэлэхэ юм, мүнөө һая энэ толоной энэ мүрысөөн Сагаан һара соо эхилхэдээ, энэ түхэреэн жэл соо болодог мүрысөөнүүдэй эрхимыень оложо, абаргыень оложо, амаршалжа, шагнажа, мүн энэ һээр шаалга гээшэ нютаг нютагта, Агын аймагууд соо, тойрог соомнай, бүхыдөө Үбэр Байгалай хизаар соо эрхимээр эбхэгдэжэ ябаһан хүбүүдээ жэлэй дүнгүүдые татажа, эндэ жэл бүри шагнадаг болохобди гэжэ Агын буряадай тойрогой захиргаан тогтоол гаргажа, мүнөөдэр амаршалба. Энэмнай саашадаа заншалта болохо гэжэ һананаб. Хүбүүд оролдохо ушар байна. Бүгэдэ Сагаан һараар, Сагаалганаар! Мүнөө хадаа бидэ ахамад шүүгшэдэ Баатар Дабаевич Жаповта үгэнэ. Амгалан үдэрөөр, амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Бултыетнай Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди Агын һээршэдэй зүгһөө. Тиигээд мүнөөдэр хадаа Агын тойрогоймнай мүрысөөндэ, һээр шаалганай мүрысөөндэ бүгэдэ буряад газетын «Толоной» шанда 44 можо хабаадана. Энэмнай ехэдээ рекордное количество участников гэжэ хэлэхэдэ болохо. 44. Алтан Хундаргын гүйлгөөр манай мүрысөөнэй хоёрдохи, но, рейтинг өөһэд соогоо тиимэ шэнжээр хэдэг. Энэмнай турнир ехэ участнигуудай, хабаадагшадуудай суглуулдаг. Мүнөө «Толомнай» хоёрдохи һуури дээрэ гарашаба. Но саашанхидаа ябан ошон, Алтан Хундаргатай наравне болохобди гэжэ һананаб. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Мүнөөдэрэй, мүнөө һээр шаалганаймнай халхана правила манда изменили. Юундэб гэхэдэ, нэгэ һээр хухалхадаа, анхан манда табан нюдэ асарна гээд тоолодог һэмди. Мүнөө нэгэ һээр хухалхадаа, нэгэ нюдэ асарна гээд. Юундэб гэхэдэ, олон мүрысөөнэй юунүүд байдаг, примеры. Олон можонууд зургаадахи, долоодохи дабаан болотор ошоходоо, булта бүдэнөөрөө можонууд ябажа тэрэ наймадахи дабаандаа гаран гэхэдэ, элдэбын юм болодог. Бултадаа иигээд гарашадаг. Һээрээ хухалангүйгөөр. Тиихэдээ баһа нэгэ юм болоно. Нечестно гэхэ гү даа, нэгэ талаараа. А мүнөө иигээд нэгэ һээр гэхэдээ, нэгэ нюдэ асарна гэхэдээ, энэмнай бултандань тон адли боложо үгэнэ. Саашанхиа ябахадаа бултадаа эбтэйгээр, бултадаа командаяа, бултадаа иигээд саашанхиа дабаагаа гараха гэжэ оролдолсотойгоор ябаха болоно хабаадагшаднай. За, тиихэдээ бүхы юумэмнай бэлэн болобо. Тиигээд лэ ещё раз манай энэ мүрысөөнэй, дүрбэдэхи мүрысөөнэй тон һайн илагша гаража, баатар хүбүүднай гарана даа. Тиигээд лэ бултандаа һайн һайханиие хүсөөд лэ, ещё раз Агын һээршэдэй түлөөгөө Сагаан һараар, Сагаалганаар гээд доро дохин амаршалнабди. Хамтдаа. Манда нэгэ Улаан-Үдэ хотодо, Түнхэн нютагта ошоод байхадамнай, Алтан Мундаргада от Министерства культуры Республики Бурятия гээд манда благодарственное письмо баригдаа һэн. Тиигээд энэ халхана үлэшүүбди, Сэсэг Тумуровнада, энэ иимэ сэсэг бариулха һананабди, тиигээд манай зүгһөө. И тиигээд бултыетнай ещё раз Сагаан һараар, Сагаалганаар. Хүндэтэ Бата Цынцакович, би Догой нютагай Сагаангууд омогой бар жэлтэй Жаргалжабай Доржоогой Баяр гээшэб. Һээршэдэй зүгһөө урданай ёһо заншалаар тандаа хандажа, ханшыгаа шамаад, хормойгоо шуужа, һээр шаахыемнай зүбшөөгыт гэжэ ханданабди. Хүндэтэ манай айлшад, хүндэтэ манай нютагай, энэ һээр шаагаа зүбшөөхэмнай гээшэ гү? Зүбшөөгыт даа. За, иигэжэ мүрысөө эхилхэмнай, зүбшөөл абтаба гээшэ. Бидэ, Бата Цынцакович, танда ехэ баяр хүргөөд, хүндэтэ айлшадаа һуурида ошожо һуухыемнай муратанабди. Та бүгэдэндэ Агын соёлой байшангай аман үгэн, «Этигэл» бүлгэм, «Улаалзай» гэһэн арадай дуу бэлэг болгон барина. Хүндэтэ нүхэд, заншалта болон мүрысөөнэй нэгэ дүрим тухай һануулан хэлэе. Табан хүнһөө бүридэһэн можо ендэр дээрэ гарахадаа, хүн бүхэниинь заабол өөр өөрынгөө омогой тугта, үгы гэбэл нагасынгаа тугта дүтэлжэ, уг удамаа хүндэлжэ, үршөөл амжалта гуйжа, адис алаха ёһотой. Иигээд мүрысөөнэй саашаа түсэбэй ёһоор лэ үргэлжэлжэ болоходонь, дүрэ шадалтай баатар хүбүүдтээ алибаа ехэ амжалта тунихые хүсэнэбди. Юу юм саг.